hayasin langlansın Sublaul marimun ahmad wa'ad sayawazalagiri Chahi lising ani henbagi puwari leiba Kangleipak ngasigina Manipurna anganba matamda yumlonaba leibak kayadagi lam kayada mangzil thana leiba ngamki matam adugi layoikraba akhang ahei maichau singna tongan ba lam singda langai oiraba wafam kaya tungi mirol gidamak thambiramki makhoina tambiramba takpiramba wafam amadi paurok pautak kaya haujik phawbada miyamna ngangna saknaduna leiri pukning lawsing oiduna lamchat chajatna chingba semdoktuna afaba punsigi lambi ama takpiriba paurok sing asi matamgi khonglei matung inna ngasigi mirolna tung oibidaba natte Chahi kayagi mamangdagi leirakhiba wahanthok kaya phumduna puriba akhang ahi singi paurok pautak sing asi ngasigi mirolna lamdam sigi oiriba phibam asida tangai phadana khangdaba yadraba tanpham ama laklabra haibasi wahang oirakli paurok pautak sing asi ngasigi mirol ekhoina mahei tamlingai amadi punsigi tangkak kayada tattana thengnari adubu paurok pautak sing asina piriba nungi oiba wafam sing adubu sugaina takpiba amadi ahlaman sing watna leiba thengnadaba natte asigumlaba paurok pautak sing asi ngasigi mirolna ningthina khangjinnanaba lamdam sigi aiba kayanasu lairik phongdoktuna hotnaba thengnari Akashvani Imphal-gi ipaw kangbuna nongmaijing khudinggi sandokchaba akhanaba thauramgi ngasigi tangkakta puduna lakjari lamdam sigi leijariba pauro khara Ngasigi mirolna itattattana punsigi tangkak kayada ahal laman singna takpiba saireng pauro singi manungda hada urit napangbi namana kawi tadabi napana kawi khumdabi haiba asisu amani adungai Manipurda ningthau panba matamda mirai baktagi lakpa lining laisol sandokpa singi thawong singdagi chahi cha kaya lamdam sida chatnaduna laklaba isagi lining laisol thadokduna mitopki oiba lining laisol da changsin kiba adubu mayek sengna takpa saireng pauro amani haina akhang ahi singna thambirami mitop miyanchagi lining laisolna mitai furupki han leijaramba saktam singda ahongba kaya lakpadagi punamak adubu layoiraba ahal singna khut thinduna taklaba fawbada khangna una na pangbagum una iraicha singna mamangaidagi takpi tambirakhiba kaya kawkhiba laukhidaba adubu paukhong asina takpani hairi Atopa ngasigi mirolna kauba leitraba mamangaigi ahal laman singna macha masu singda takpi tambiramba saireng paurau singi manungda ho imawo aisulake imawo haiba asisu amani saireng paurau asi asumna saktuna takpirai ho imawo aisulake imawo nong chui lakanu yempak tuptuna marake lambi nali lakanu Chaisu suduna marake aina hayeng chawba yangon phabaga sanjen thongi thongyaida samu tongduna lakpada ima nangbu okjage saireng paukhong asigi matangda tongan ba aiba singi oiba motta wahai khara semdok semjin thengnai adumak oirabasu aiba naurem ibobina nainaba lairik matam khonglei paukhong suksat lolgi matung inna saireng paukhong asina lamdam asida mapan lamgi lining laisolgi ithil changchilakhiba aduga mari leinagani haina iri isai paukhong asina matam adugi ipa ipu singna Maraibak Manipurbu kaya yamna luna khanjabage amadi kayagi matik phurupki oiba lining laisolbu chetna thagon najarambage haibadu mayek sengna takli hairi paukhong asigi ahoba ho imawo aisulake imawo hairiba wahai paring ani asina matam kuina sangna iramdam imabu kauthokluraba matung amuk nauhaunana mirol amana kaungnarakani haibadu takpani Mama leibaki lining laisolbu matam kuina kauthokluraba matung amuk nauhaunana ningsinglaktuna lining laisol adubu mama haina saithaраktuna mahakpu uninglактuna thamoi sokna ima haina kauba haurakpagi maong adu wahai paringsing asina takli aisulake imawo haiba wahai paring asina iramdamgi asengba na chatnabi lining laisol amadi lolbu khongul lirakpagi maongni haina aiba asina wahanthok piri
Saireng paukong asigi ahum suba wahai parengdagi hauraga taruk suba wahai pareng phauba haibadi nong chui lakanu yempak tuptuna marake lambi nali lakanu chaisu suduna marake haibasina taklibadi macha singna mama bu kauduna thirakpa matamda mama adudi awaba kaya thengnaduna leiba matam oibana macha singsu wakhini haibagi mipaijaduna khongul liraktanaba nong chui lakanu haijinduna pauthembani adubu mapari mamom singna yaroi makhoidi khongul liba tokloi haibadu yempak tuptuna marake amadi chaisu suduna marake haiba wahai pareng ani asina takli aina hayeng chawraga chawba yangol pharaga sanjen thonggi thongyaida samu tongduna lakpada ima nangbu okchage hairiba wahi pareng sing asina taklibadi phurup asigi asengba saktambu amuk hanna khunai asida hanjin halaknaba horna jariba iraicha singna nongmadi soidana lamdam asigi asengba saktambu malemda utlagani haibagi mawong aduni masida sijinnariba sanjen thong hairiba wahi asigi matangda aibana asumna piri sanjen thong hairiba asi wahai ani na sembani san haibadi sandoklakpa haibani masida miramdagi sandorakhiba chatnabi amasung lining laisol adubu puduna chatli aduga sen hairiba wahai asina mitopki chatnabi amasung lolsing lamdam asida changlaktanaba senaba adubuni amaromda thongyai hairiba asina miram mitop amadi ima laibak lamdam anigi marakta leiriba thong adugi mayaida leptuna ngak senduna leiba adubuni ngasigi honglakliba khunai gi saktamga iroinana chatpa paurau paukhong kayasu phurup asigi ahal laman singna thambiramdaba natte makhoi sing adugi manungda amatang pallabada angau chakcha chababu aphabara haibasini paurau oina sijinnariba wahai sing asigi marumda phajaraba wakhalon ama phumduna puri angauba gyan phajana taba ngamdraba miyoi amana tawthorakpa mawong matau miyamna yengba nungaite kari haininglibano kari tawninglibano haiba ngamde asumna gyan taba miyoi amanasu mahakna karigumba thabak ama tawrakpada tawriba thawong adu mawong taraktraba matamda paurau asi sijinnaduna mahakna tawriba mawongdu tadre haiba khanghalami masi nataba ahal laman singna thambiramba paurau kaya ama leiri ina khunba macha phausu tamu lairaba macha sagol tongba tamu hairiba pautak asigi wahan thokti mamangaida chathok chasin tawbada sagol hairiba sa makhal asi ayamba matamda sijinnai adubu sagol asidi ina khunba miyoitana sijinnaba ngamba sa makhalni lairaba imungidi sagol loiba ngamnaramde maram aduna lairaba macha singdi sagol tongba hairamde amaromda lairaba macha singidi phau suraga chaba haibasina mapung oirami maram aduna makhoidi phau suba adumak hai ina khunba macha singidi paisa pai haibagi matik kethok mauthokna yoi makhoidi phau subagumba humang taba thabak taunade adum oinamak ina khunba machana phau suba tamsinba amadi lairaba machana sagol tongba tamsinba kanagani haibani paurau asida nungi oiba wahanthok ama yauri madudi aikhoi miyoibagi punsi asi tamba ngamba natte kadaida kari thokadage haiba kananasu khangba ngamde ina kaira khullaba mahaktu thodok amadagi lairana punsi lenba tarabadi phau suba haihoba aduna warabasu wana hingba ngamgani amaromda lairana hinglamba miyoiduna khudong chaba amadagi ina khulaklabadi phibamga matamduga chanana sijinnanaba sagol thauba haijinbasu tangai phade haibadi aikhoi miyoibagi laibak kananasu tamba ngamde hiram khudingmakta khara kharada oirabasu haijil haurabadi punsigi tangka khudingda mai pakna hingba ngamgani haina takpibani aikhoi iramdam asigi yelhongaidagi leirakliba paurau amasung paukhong singi matangda saknairaba kalamnis sanasam birendra singna akashbani imphal gi ipau kangbuda asumna fongdorakli Malim asya poi ba mi pung khudimangna pai puna hairamba parman panthei pauro pautak asai haidane indana salabadi manipur haibal ilamdam ase masida singnipa mi pung khudimang se arugamba matik chaba arugma maguleba misak amama oibangam gani yamna nungai ya phaba manipur ama soksoi sodan oigani haibache ha chau thongna haijabangami maramdi makhoi gi traditional wisdom makhoi na hairamba wahi Panjarba pangka singa se yamna innovation oiba balengi mapam khani da sandokpa yaba masi mai magi luanda handokna khoi na haru matam da lamdam amada leba mi amuna hekta mu yarga da rugumba
ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟ ꯄꯥꯟꯊꯩ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛꯅꯦꯅ ꯈꯟꯖꯩ ꯃꯁꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟ ꯄꯥꯟꯊꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯀꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯠ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯙꯔꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯜꯍꯧꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯦꯜꯍꯧꯉꯩꯗꯒꯤ ꯆꯠꯅꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡ ꯑꯗꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟ ꯄꯥꯟꯊꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯔꯣꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯦꯝꯃꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟ ꯄꯥꯟꯊꯩ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯔꯊ ꯈꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯑꯃꯅ ꯎꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯊꯥꯕꯗꯤ ꯄꯠ ꯄꯨꯝꯃꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯊꯥꯕꯗꯤ ꯄꯠ ꯄꯨꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯔꯨꯕ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯎꯅꯥ ꯋꯥꯅꯥ ꯀꯦꯜꯂꯛꯄ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯉꯝꯗꯦ ꯄꯠ ꯄꯨꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯃꯥꯡꯖꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯤꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯔꯕꯁꯨ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯅꯥꯆꯨꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯤ ꯏꯁꯥ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯏꯊꯧꯗ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯁꯨ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯊꯤꯖꯤꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯈꯪꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯌꯥꯎꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯊꯦꯂꯣꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯈꯪꯏ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯄꯤꯛꯅ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯥꯟꯅ ꯊꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯦꯂꯣꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯩ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯠꯆꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯂꯣꯡ ꯀꯧꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯣꯠ ꯊꯝꯅꯩ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯄꯥꯎꯈꯣꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯥꯎꯔꯧꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯐꯨꯔꯨꯞꯀꯤ ꯊꯥꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯃꯥꯡꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯃꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯡꯒꯧꯁꯨ ꯃꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯕꯗ ꯁꯨꯝꯕꯜ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯂꯩꯅꯔꯝꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯨꯠꯈꯤꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯡꯒꯧ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯎꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯑꯃ ꯃꯨꯠꯇꯅꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯤꯕ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯎꯈꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯕꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠꯇ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯖꯔꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯄꯥꯎꯈꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯩ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯕ ꯄꯥꯎꯈꯣꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯥꯎꯔꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜꯒꯤꯁꯨ ꯈꯟꯅ ꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯟꯊꯥꯡ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯕꯅꯤ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯃꯕꯨ ꯆꯥꯎꯈꯠꯍꯟꯒꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯨꯠꯇꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯂꯣꯜ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯌꯦꯛꯁꯤꯡ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯣꯛꯈꯠꯄ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛꯁꯤꯡꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯨꯠ ꯇꯥꯅ ꯅꯩꯅꯕꯤꯔꯒ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯕ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯦ ꯊꯦꯡꯂꯕꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯇꯩ ꯐꯨꯔꯨꯞꯄꯨ ꯉꯥꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯕꯨ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯁꯛ ꯇꯥꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯄꯥꯎꯈꯣꯡ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯟꯅꯐꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜꯅ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜꯁꯤꯡꯅ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯄꯥꯎꯈꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯈꯪꯅ ꯆꯠꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯣꯜ ꯂꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯒꯤ ꯂꯟꯒꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯅ ꯐꯨꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯩ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇꯒꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯀꯌꯥꯁꯤꯕꯨ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯐꯝ ꯈꯪꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯅꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯀꯥꯁꯕꯥꯅꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯏ ꯄꯥꯎ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯁꯟꯗꯣꯛꯆꯕ ꯑꯈꯟꯅꯕ ꯊꯧꯔꯝꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛꯇ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯈꯔ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯏꯕꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯃꯉꯥꯜꯁꯅꯥ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯊꯣꯛꯆꯣꯝ ꯖꯣꯒꯦꯟꯗ꯭ꯔꯖꯤꯠ ꯊꯧꯔꯝ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯣꯀ꯭ꯔꯝ ꯎꯃꯥꯗꯤꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯕꯤꯛꯇꯔ ꯅꯥꯎꯔꯦꯝ